Tere, tere Emma, tere Issi. Ei, ma kodus teile ütleksin sellises olukorras, et ma olen hästi toidetud, kasitud, minu eest hoolitsetakse ja kõik on hästi, ärge muretsege. Vahepeal muidugi jagatakse meile selliseid kahtlasi lubadusi, et ala, et nüüd hakatakse piinama, aga ma ei tea, kui palju see lubadus nagu vett peab.